Siapa lagi ngapain? Mancing. Mancing. Mancing apa? Ikan. Ada tak ikannya? Mana ikannya? Oh. Dapat berapa sekarang ikan? Satu. Oh, ikan apa nah? Ikan kecil-kecil. Oh, namanya ikan lele. Namanya ikan lele ini. Namanya ikan lele. Ya. Tut. Wah, ikan lelenya digoreng apa di apa? Bakar. Oh, dibakar. Nggak digoreng. Ya. Pakai bumbu apa enggak? Enggak. Yang makan siapa nanti? Yang makan. Cipa. Oh, yang makan Cipa. Ikannya berapa? Satu. Tapi tinggal tiga. Oh, satu tinggal tiga. Satu tambah satu berapa sih? Tiga. Satu tambah satu tiga. Tiga tambah satu Satu. empat tambah lima. Lima. Enam tambah enam. Enam. Satu tambah dua. 100. 100. Pinter matematika ya. Anaknya kelas berapa sekarang? Satu. Kelas 1. Kelas 1 apa? Umur berapa sih sekarang sih, Pak? 4 tahun. 4 tahun. 4 tahun. Dapat tadi apa dari Indah? Kue tadi. Kue dari Bapak? Dapat kue. Kamu dapat kue juga. Ya. Seneng nggak? Senang. Sekarang ngaji nih, sampai mana? Sampai kelas 5. Oh, sampai kelas 5. Ya wes ya. Ya. Terima kasih.